Карарчу хено кегийрхошна боккха аьтто ло цхьана заманчохь хилла боцуш болу. Башхалла яц, хӀун агӀо кегийчу наха лаьцнехь а, долийна хӀума дикачу Ӏалашонца дерзо аьтто бу церан лаам хилчхьана. Тахана сан программехь дукха турпалхой бу, ша верг шен шовкъе йолу агӀо а лаьцна къахьоьгуш волу, хийра я Ӏилманча, я ахархо а, я кхоллараллин белхало а. Шаьш бечу балхашца баккхий бер дуьйш, шайна беана а ца Ӏаш, юкъараллина а цхьаьна пайда лоьхуш бохку. Дайнарг юха дендан гӀерташ дохкучу вайна и тайпа кегийрхой йоккха ворхӀ тораш ю. ХӀорамма а шен-шен некъ схьалаьцча, кхидӀа уьш нисбан хала хир дац. Я син тӀеӀаткъам бен вочу хӀуманашка уьш Ӏехалур бац. Уггар хьалха суна шуна дӀавовзийта луучу турпалхо Хасханов Руслан ву. Дукха жимачохь дуьйна нохчийн мотт талларехь, хӀинца истори талларехь язбина дукха Ӏилман белхаш бу цуьнан. Цхьана заманчу баьхначу нехан дахар довза лааро а, цара бийцийна мотт, лелийна хӀуманаш хаа лааро а дуккха догӀа доста йовзаза йисийначу къайленна. Ткъа оцу догӀанийн да хила луучех ву Руслан. Бакъдерг довзар, бакъдолчунна тӀаьхьакхиар, иза яза а дина вай истори, жайна охьадиллина езаш хилар. Школехь волчунна, институтехь ваьллачунна хьаэца, езаш кхетам тӀаьхьа тӀекхуьур волуш. Специальный цхьа терминологи, шатайпана терминологи йоцуша, и дӀадешча кхета, научно-популярный олу цунах. Цу тӀе дерзо лаьара суна, но ас беш болу белхаш Ӏилмана тӀедоьзна, Ӏилмо ма боху болх бу ас беш берг. Цундела со дуьххьара аспирантуре гӀоьттара, со институт яьккхина ваьллачул тӀаьхьа. ТӀаккха нохчийн меттан, кхечу меттанаш санна юкъаметтигаш, дешнаш хилар хьалхалера заманахь вай къаьмнаш юкъахь уьйраш хилар гойту. И дара коьртаниг сан Ӏалашо. Оцунна тӀехь доьзна дуккха научный методикаш ю. Ас иштта шайн къам хьалха шира заманахь кхечу къаьмнаш юкъара уьйрнаш хилла аьлла талламаш бу бина. И методологи хьа а лаьцна, юьхьера лаьцна, тӀаккха кхин йолу источникаш эцу хӀуманна тӀехь ледарло йолу дела, кхачам боцуш йолу дела, а мотт массо а вай словариш йолуш ю, вай буьйцуш лелаш болу мотт, и дешнаш дукха чӀогӀа тоьшалла ду. ТӀаккха вай Ӏилманхойша Дишириевс а, Алироевс а, хӀинца Ӏарби Вагапов ву этимологический словарь язйош вай нохчийн мотт. Церан, къаьсттина эцу Ӏарби Вагапов белхаш тӀехь дуккха хӀуманна тӀаьхьакхиъна, дуккха, Ӏарбой балахь а, туркаш балахь а, иранчаш балахь а, гуьржий балахь а, уьш вай лулара къаьмнаш ду. Амма тхуна хьакаруш долу тоьшаллаш хӀинца вай юкъаметтигаш индоевропейский, Европехь Ӏаш долу къаьмнаш санна уьйрнаш хилар гойту, вай маттахь шорта дешнаш ду. Дуьххьара хӀара историца дерг тхан да ву, жима волуш дуьйна да, со хьалакхуьуш вай чохь шорта жайнаш ийдеш, и Казахстанехь вир ву цӀера ваьккхина. ТӀаккха эцу баккхийчу нахана юкъахь Ӏаш, цига аренца вай даймохк буьйцуш, вай цӀахь Ӏар дахар, и хӀума дуьйцуш баккхийчу даимна ладегӀна, вай безам болуш шен махке цӀа вала лууш, цигахь вина, кхиъна ву и мел аьлла, ша хуучу валлалца цигахь. Иштта цу тӀера, цигара хьан цӀа веанчу дуьйна да, армехь волуш оьрсийн мотт Ӏамош, иштта цхьацца хӀуманаш белхаш бина цо, оьрсийн маттаца, кхечу меттанашкаца юкъаметтигаш хилара, дешнаш цхьаьнадара, и хӀума толлуш бина белхаш бара цуьнан. Вуьшта ша стихаш язйош, даймахках лаьцна, вай Ӏар дахарх лаьцна, нохчийн гӀиллакхах лаьцна, цхьацца байташ ю цуьнан язйина, официально публикацеш уьш яцахь а, шорта язйина, цӀахь рукописаш ю цуьнан. ТӀаккха цо иштта гулйина жайнаш дара шорта вай цӀахь. ТӀаккха и хӀуманаш цуьнгара дуьйцуш хезара, тӀаккха даимна лаьмнашкахь хьал дуьгуш тхо гойтуш, вай дай Ӏар бахар, кху цӀахь аренашкахь муха Ӏаш хилла цӀера дахале, и хӀума а дуьйцуш иштта хьалакхиъна ву со, вай истори хилара, кӀоргера истори хилара, хьалхалера заманахь вай ваьш культура йолуша, шатайпана вай къам хилар. ТӀаккха со кхуьучу хенахь, со школехь волуша, 1990-х годашкахь ду-кх уьш. И хьалхара тӀом балале ду совет Ӏедал доьхначу заман чохь. Цу заманахь вай къоман тӀехьара харцонаш кхуллуш, телевиденехь и дуьйцуш, вуьшта дуьйцуш, вочу арабе вай къам дуьйцуш дацара. ТӀаккха хьаэца дӀаеша вай истори книга, цхьа хӀара ю-кх аьлла дуй, совет Ӏедал шатайпана Хьоьлиги, марксистский, марксизм бохуш, кхидолу бохуш, цуьнцаний тӀеийзош, ацӀара шена оьшург бен язда ца деш, вай къомах лаьцна дуккха а кхачамбацарш дара истори тӀехь, и ца хаьара. Эцу хӀуманна и гуш, юха аренца дӀавахча дуьххьара тӀом баьллачул тӀаьхьа, цхьана шарахь цӀа а Ӏийра со, иштта деша вахана вара со. Цигахь иштта гӀониг олура-кх нохчех лаьцна. ТӀаккха царна дуьхьал ала са ца хуьлура, шу иштта гӀо ду, шу хӀара зуламаш до, шу къомера долуш ду хӀара бохуш дац, шу кхечарал оьшуш ду аьлла. И хӀума даге ла ца лора, цу хӀуманна и тӀаьхьакхиа лууша, тӀаккха тхайн дайшкара, баккхийчаьргара хьахезаш хаза гӀиллакх, гӀуллакх долуш, оьздангалла йолуш, гонаха долу къаьмнашца ларам, барт болуш хьадаьхкина ду. Хаза юьхькӀам болуш, чекхдаьлла къам ду, тӀаккха и хӀуманаша хӀунда дуьйцу техьа аьлла хетара. И кхачамбацарш бен вай къомах лаьцна дуьйцуш хӀума дацара, и дара уггар новкъа дуьйлург дагна эцу хӀуманна тӀехь, гӀониг дуьйцуш. ТӀаккха сох кхоьрура, соьца бистхила а ца лаьара цу нахана, кхоьруша, со нохчи вуй ца хаьара царна дуьххьара, со нохчи вуй хьуначул тӀаьхьа къаьхкинера уьш сох. ТӀаккха ас боху, хьажа, боху ас цхьаьннга. ХӀинца таханлерчу дийнахьа средства массовой информации чохь, массанхьа дуьйцуш дерг телевизор чохь, газеташ тӀехь, радио чохь гӀониг бен дац. Масала, хьаоьцур вай, боху ас, хьалха Кавказский тӀом боьдучу дийнахь хилларг. Масалан, хьаоьцур вай. ХӀокху Кавказехьа, ас боху, шу ларам болуш нах бу-кх, боху ас. Школе Ӏамош ду шу Лев Толстой, Пушкин, Лермонтов. И наха Нохчийчохь тӀемаш бийна бу, Нохчийчохь Ӏийна бу, нохчий бойуш хилла, цкъаллиг цкъа а нохчех лаьцна, уьш оьзда бац, гӀиллакхехь бац, тешнабехке бу аьлла, хӀума дуьйцуш хезий хьуна шу, церан произведенеш тӀехь кхиош ма ду шу, эцу наха аьшпаш биттина аьлла хетий хьуна, боху ас, ца хеташ. ТӀаккха цара яздинарг хьажа, цу хенахьа военный инарлаша яздинарг а хьажа, цу хенахьера. Цу хенахьера СМИ эр ду-кх, газеташкахь, журналашкахь хӀун яздина хьажа. Уггар зуламхой бу, хӀара ду, хӀара ду, хӀара ду, гӀониг яздеш бу. И нах дукхахберш кху махкахь хилла боццушехь, оццул харцонаш ю вайна тӀекхоьллина. Цу хенахь кхоьллина хилла, боху ас. Иштта таханлерчу дийнахь шайн болх беш ю и СМИ-ша харцо юьйцуш. А бакъдерг, кӀеззиг нах бу, цара олург хезаш дац. Иштта эцу хӀуманна тӀехьа и бакъдерг тӀедаккхархьама, и хаархьама, тӀебогӀучарна муха хилла, муха баьхна, хӀун гӀиллакхаш хилла, гӀониг далахь, гӀониг дӀагайта, диканиг далахь, диканиг дӀагайта, хӀунда аьлча и диканиг, гӀониг хӀун хилла хиъчу хенахь, и къасто хиъначул тӀаьхьа, тӀаккха хуур ду, хӀара гӀониг дан мегар доций, и гӀониг хилла, и дитта дезий хуур ду, диканиг далахь, хӀара диканчу тӀехь савала везий хуур ду, аьлла. ТӀаккха и галдаьлла дукха хӀума вай историяхь, вайн тӀехь кхоьллина харцонаш хӀинца таханлерчу дийнахь гуш ду вайна. Вай Нохчийчохьа муьлхха а хӀума хиллачу хенахьа, вайн тӀехь ца кхуллуш хӀума ца дуьту, ца дуьйцуш хӀума ца дуьту, цунах доккха а дой, даза дой и дуьйцу, а диканиг даьллачу хенахь и хьахуш кӀезиг го-кх вайна. Иштта и харцонаш, уьш дӀаяха бух болуш. Ӏалашо и ю, бакъдерг довзар, бакъдолчунна тӀаьхьакхиар, иза яза дина вай истори жайна охьадиллина езаш хилар. Институтехь, школехь волчунна езаш кхетам тӀехь тӀекхуьур волуш. Специальный цхьа терминологи, шатайпана терминологи йоцуша, и дӀадешча кхета, научно-популярный олу цунах. Цу тӀе дерзо лаьара суна, но ас беш болу белхаш Ӏилмана тӀедоьзна, Ӏилмо ма боху болх бу ас беш. Цундела со дуьххьара аспирантуре гӀоьттара, со институт яьккхина ваьллачул тӀаьхьа. ТӀаккха нохчийн меттан кхечу меттанаш санна юкъаметтигаш хилар. Оцу меттанахьа вай нохчийн маттахь кхечу къоман меттанашкара дешнаш хилара, хьалхалера заманахь вай къаьмнаш юкъахь уьйраш хилар гойту. И дара коьртаниг сан Ӏалашо. Оцунна тӀехь доьзна дуккха а научный методикаш ю, юкъара уьйраш хилла аьлла талламаш бу бина. И методологи хьа а лаьцна, юьхьера лаьцна, тӀаккха кхийолу источникаш эцу хӀуманна тӀехь ледарло йолу дела, кхачам боцуш йолу дела, а мотт а массо а вай словариш йолуш ю, вай буьйцуш лелаш болу мотт а, и дешнаша дуккха чӀогӀа тоьшалла ду. ТӀаккха вай Ӏилманхойша Дишириевс а, Алироевс а, хӀинца Ӏарби Вагапов ву этимологический словарь язъеш вай нохчийн мотт. Церан, къаьсттина эца Ӏарби Вагапов белхаш тӀехьа дуккха хӀуманна тӀаьхьакхиъна, дуккха къаьмнаш санна. Ӏарбой балахь а, туркаш балахь а, иранчаш балахь а, гуьржий балахь а, уьш вай лулара къаьмнаш ду. Амма тхуна хьакаруш долу тоьшаллаш хӀинца вай юкъаметтигаш индоевропейский, Европехь Ӏаш долу къаьмнаш санна уьйрнаш хилар гойту, вай маттахь шорта дешнаш ду. Латинский мотт хилла, греческий хилла мотт, древнегреческий, скандинавский къаьмнашца юкъаметтигаш ю. Иштта и хӀуманаш гучудуьйлуш ду, хӀора дийнахь Ӏаьаш ду, уьш гулделлачийнахь, цхьаъ-шиъ дош хилчийнахь, цхьаьнатера дош доцуш къам ца хуьлу оха, разный меттанаш. Амма цу юкъахь 10-20 бӀенашкахь уьш хьан гучудийла дуьйладелча, уьш случайное совпадение оха, ца хууш хуьлийла дац иза. Цхьана хенан заманахь и юкъахь уьйр ца хилча, и мотт буьйцуш. ХӀинца таханлерчу дийнахь оьрсийн мотт вай буьйцуш болу дуккха оьрсийн дешнаш ду-кх вай, хӀинца хӀара къамел деш дуккха оьрсийн дешнаш юкъадетта-кх вай. Иштта хьалхалерчу заманахь уьш ши мотт буьйцуш, двуязычие хилла. ТӀаккха цу заманахь и дешнаш иштта хьан тӀеэцна дисна, вай цу къаьмнаш санна, кӀоргера уьйрнаш йолуш, цхьаьний Ӏа а Ӏаш, Ӏар, дахар, бахам болуш хилла. ТӀаккха хӀара вай нохчийн фольклор ю, хӀинца араяьлла, кеста Академия наук вай Нохчийчу. ХӀара третий том ю. ХӀокхунна тӀехь къаьстина болх беш ву со, вай фольклорехь хууш шорта исторический иллиш дуй хууш ду, амма шира хьалхалера фольклора, хӀара тӀаьххьарлера ши-кхо бӀе шо ду, эцу иллишкахь волу. Цул хьалхалера исторический периодаш, цунах лаьцна информаци ю, и хьагуллуш, цу тӀехь болх беш ду тхо. Иштта хьагуллина ду, дуккха тоьшаллаш ду тхо цу юкъахь, цу германский къаьмнийн цӀераш ю вай фольклорехь буьйцуш болу, вай тӀемаш беш цхьацца къаьмнаш ду эцу фольклорехь. ТӀаккха вай маттахь цу германский маттара дешнаш ду. ТӀаккха иштта латинский маттара, греческий маттара ас элира. Иштта дешнаш ду вай маттахь. А иза, и къаьмнаш хӀинца исторический источникаш тӀехь нохчийн мохк олуш Дон хи тӀехь хьахийна ю, армянский географи 7-гӀа бӀешарера. Барт бу сан бина о сотрудничестве, цхьаьна болх бийр бу аьлла, Российский академия наук, тайп-тайпана институташка, институт языкознаница, институт российской истории, институт археологии, институт восточных рукописей, со комплексный научно-исследовательский институт Российской академии наук, со цигахь хиларе терра, иштта белхаш бу дӀахьош. ХӀинца таханлерчу дийнахь гучудевлла тоьшаллаш хӀун ду хьуна аьлча, институт языкознания Олег Мудрак бохуш Ӏилманхо ву. Иза тюркский меттанаш толлуш. ТӀаккха 1000, 3000 шо хьалха дуьйна дӀа иштта хилла долу кхуза хьадаьхкина тюркийн къаьмнаш, уьш Ӏийначу меттехь дисина шорта йозанаш ду. Хьалхалера шира алфавит, арамейский основа олу цунах, на основе арамейского алфавита кхоллаелла. ТӀаккха цо и толлучу хенахь иза Старостин бохуш хилла Ӏилманхо, кавказский меттанаш толлуш. Цо хуррито-урартский меттанаший, восточно-кавказскийнаший уггар гергара ду, царна юкъара къаьстина цу хуррито-урарташний нохчий, и гӀалгӀай, бацой, нахский группи цхьаьна йогӀуш уггар гергара ши мотт бу аьлла, иштта цо дари дина ду. И киншка язъеш цуьнца цхьаьний болх бина ву. И йозанаш толлучу хенахь цунна цу юкъахь цхьацца долу, яздина долу кхечу маттахь деша ца луш долу, уьш нохчийн маттахь талладелла цуьнга. Цу тӀехь яздина хӀинца белхаш бу цуьнан, ваковский статья ю опубликовать дӀаелла. ТӀаккха цо хӀун боху, Дон хи тӀехь аланаш олуш хилла, салтово-маяцкий археологический культура хилла цигахь, аланский кхоллаелла, цигахь долу къаьмнаш санна эбелла. Цигахь и нохчийн маттахь йозанаш хилара, армянский географи тӀехь дуьйцуш дерг и нохчийн мохк боху, нохчийн матянаш олург, нохчийн махкахой бохург хуьлу, шира нохчийн маттара гочдечу хенахь. ТӀаккха иза ца хууш кхаьчна дац цига. И бух болуш, хаа хууш яздина хуьлуш хуьлу. ХӀунда аьлча цигахь нохчийн маттахь яздина йозанаш ду, цигахь гӀаланаш йина. Ширачу заманахь Ӏийна болу и аланаш раскопкаш йина. Геннадий Афанасьев бохуш археолог ву. Иза, со, тхо цхьаьний болх беш ду, Данехь йолу Копенгагенский университетехь. Центр геогенетики олуш ю. Эске Виллерслев бохуш куьйгалхо волуш. И гӀараваьлла дуьнен чохь Ӏилманхо ву, Nature боху журнал тӀехь еш публикацеш ю, ДНК-ш толлуш. ТӀаккха цо дӀаелла, аса дӀаелла цаьрга таллам бан и къасто. И аланаш, сарматаш, скифаш, майкопский, куро-аракский, Кавказехь, Россияхь хилла археологический культура, церан даьӀахкаш ю дӀаелла. ХӀинца таханлерчу дийнахь дуьххьарлера талламаш хьакхочуш бу. Цу тӀехь хӀун боху? Эцу нехан цигахь Ӏийна болу эцу аланий, хӀинца таханлерчу дийнахь нохчийн а, нахскийн къаьмнашийн а йолу ДНК ю боху, J2 группа, J1 группа ю. Цу сарматийн а ю, цу аланийн а ю иза. ТӀаккха цо гойту вай ширачу заманахь цу къаьмнаш юкъахь хилар а, и къам а нохчийн къоман юкъалоцуш хилар цу цӀераш. ТӀаккха иштта эцу тӀехь и белхаш бу, кеста араяла езаш статья ю, со соавтор волуш, Геннадий Афанасьев соавтор волуш, Nature журнал тӀехь. Зорбане яла дӀаелла ю иза. И араяьллачул тӀаьхьа и шадерг массарна ган а, деша а, бух болуш а хӀума хир долуш ду. И цхьа-кхо шо хан ю ас цу тӀехь болх беш волу. И ДНК данныйш иштта дӀатосуш, дӀахьуш, кхуза вай КНИ РАН-ехь, вай Академия наук Чеченской Республики, вай Ӏилманхошца цхьаьний юкъахь хьайла материалаш ю. Уьш оха цхьаьний дӀаелла ю, официально цу тӀехь бух болуш, тӀаьхьало йолуш хилийта. И дахделла, и дахдалар бахьана долуш со аспирантура чекхъяьккхина, и материалаш ца хилча, сайн диссертаци чекхъяккха йиш йоцуш Ӏаш ву со. Йо, и диссертаци масийтта агӀор ма яц истори. Цу тӀехь массо а тайпана тоьшаллаш даладо, меттан тоьшаллаш даладо, ширачу заманахь хилар, археологически тоьшаллаш даладо, ДНК даладо, культурный, фольклорица дерг. Цундела комплексно эр ду-кх вай. Гуллина, ша мел долу тоьшаллаш дуй, нохчийн къам хьалхалерчу заманахь, кху Кавказехь Нохчийчохь Ӏийна а ца Ӏаш, шуьйра даьржина хилла кхечу мехкашкахула. Лакхара академический тӀегӀан тӀе даьхна, академикаш дари а деш, цара язйина статьяш, тхоьца цхьаьний бертахь, и болх цхьаьний дӀахьуш бу, и чекхбоккхур болуш бу Дала мукъалахь. Цу тӀехь иштта болх беш ву-кх со. И болх чекхбаккхархьама. Цхьа хаттар ду, цӀа хьалаьцна болу некъ хьалоцуш кегийрхой кеза бу-кх вай. Цунах хӀун аьлла хета хьуна? Шен хӀума талла деза, хьажа веза, бух ахка беза аьлла хетий хьуна? Шен маца доьзна дерг, шен къомаца доьзна дерг, кегийрхоша хьайгара хӀинца ладогӀуш, хьоьжуш дукха хир бу-кх. Цаьрга хӀун эр дара ахь? Хала болх буй ахь хьалаьцнарг? Болх муьлхха а хала болх бу, ша-ша тайпана халонаш хуьлу хӀора балхехь. ХӀара хьалаьцна болх шена беза а безаш, беш хилча хала ца хуьлу. Истори хаа езаш ю, Ӏар дахар, бусалба динехь, Делан салам-маршалла Мухьаммад пайхамар дуьйна дӀа, Къуръан чохь хьахийна ду, шайн хьаваларх, шайн дай а бовза беза, хьаваларх, шайн тайпа, тукхам довза деза. ТӀаккха кхин а хьахийна, шу къаьмнаш дина кхоьллина аьлла боху Дала Къуръан чохь. Вовшех шу довзийта. ХӀора къомана, массо а вай вежарий ду, цхьана дегӀан-ненах хьадойла ду вай, къаьмнаш хилла дӀасадаьржина. ХӀоранна шен дахар хилла. И муха даьхна техьа и къам, и дай хӀоранна, муха Ӏийна техьа, стенга Ӏийна техьа, хӀун хилла техьа церан. И дӀагойтуш ю хӀара истори. Цундела и массарна хаа деза аьлла хета суна, нагахь санна кхачам бацарш далахь, галбовлийниг далахь, гӀониг далахь, иза хаа деза, нийса дерг, бакъахьа дерг, пайдехь дерг, и илла-билла хаа деза, хӀунда аьлча цу тӀехь садала кхидерг, гӀониг дӀататта, Ӏар дахарехь муьлхха а хӀума деш хенахь, хьо гал ца волу, хьо цхьа ойла ца еш, тӀам юкъе ца воьду, дойна юкъе ца воьду, ларвала, хьалха иштта питана а долалой, эцу юкъе иштта долийний хууш и даккхий дойнаш. И сацдан хаьа, и кхетам хуьлу хьан. Дикачу агӀор и дӀадерзо. Зенаш ца деш, зуламаш ца дойтуш, нахана бала ца беш, халк ца бойтуш адам. И паргӀатонехь хилийта, и истори йовзуш хилар а, и чӀогӀа мехала хӀума ду, и хаа дезаш ду, соьга хаьттича. ТӀаккха яра вай истори кегийрхошна чӀогӀа хаа луурш дуккха а бу, шаьш-шаьш толлу бохуш, болх беш дуккха а нах бу. Но цу тӀехь кхачам бацарш хуьлу, хӀунда аьлча Ӏилмана шен-шен бакъонаш ма яц, шен-шен бух бало безаш бу, хетарший, лаьарший, цунах истори ца хуьлу. И дерг цхьанхьа бух хила беза, эцу хӀуманна хӀора олучунна, яздечунна, хӀара иштта хилла аьлла цхьанхьа лелийна ган деза иза, вай дайшкахь далахь, кхин а хьалхалера баьхкачу къаьмнашкахь далахь. Масала, вай гӀаланашкахь Ӏийна, хьалха иштта аьллачу хенахь вай дай, хӀинца вайна хьагича хенахь кху аренцахь вай гӀаланаш яц, шира бохург ду-кх сан. Хьалхалера заманахь уьш хилла, ХӀинца уьш йоьхна дуккха дӀайойла, но вай кӀеззиг йисана ю лаьмнашкахь. Археологаш и аьхка а охкий, хьалха охку уьш муха хилла, мос тӀекха хилла а церан. Церан пенаш муха хилла, оборонительный хилла, кхечу ара хилла, наблюдательный хилла, бӀойнаш хилла наблюдательный, гӀаланаш чохь Ӏаш чӀагӀонна хилла, вуьшта гӀишлош хилла, тӀаккха массо а тайпара архитектурный корматалла йолуш, эцу тӀехь а белхаш беш хилла вай дай. Царна хууш хилла разный технологиш, арканаш я, сводаш я, и технологиш уьш дуккха къаьмнаш хууш ца хилла ширачу заманахь, высокий мастерство церан хилара, и хӀума дӀагайта йиш ю вай. Иштта кхидолу хӀума, масала, деши хӀуманаш еш хилла, кечваларна сударична еш ерг хилла, юкъадоьхка деш хилла, герз кечвеш хилла. Дукхах дерг хӀинцалера заманахь вайна юкъахь уьш бац, хӀинца оьцуш ю вай шайга. Хьалхалера заманахь вай нохчашна юкъахь уьш хилла. Кхечу къаьмнашна юкъахь ма-хиллара. Ткъа цундела цхьацца болчара хӀорш хӀокхеран и корматаллаш ца хилла, хӀорш акха хилла бохуш иштта дуьйцу, а вай дӀагайта йиш ю, и болх беш нах хилли, царах лаьцна 100-200 шо хьалха дисина тоьшаллаш ду, иштта токху нохчий бу Ӏаш, цара хӀара герзаш ду, хӀара украшенеш ю, пхьегӀаш ю. ХӀинца хӀара болийна болу некъ уже 8-9 шо ду, аса хӀара болх беш волу, хӀара беза а безаш, хӀара болийна бара ас, со вуьшта кхин белхаш беш вара, сайн частный лаарна дезарна хӀара болх хьалелуш вара, со хӀинца а лелуш ву Дала мукъалахь, хӀара диссертаци чекхъяккха гӀерташ, иштта хьавеана ву, хӀара бух болх чекхъялархьама бохуш, хӀара хьалхе дӀаерзалуш яра соьга, бахьана дичахь. И бохуш дуккха сац болчара хьехар бора суна, хӀара хьайна цхьа бахьана дан я, хьайна диссертаци чекхъяккха, кандидат хила хьоьга олура соьга. Амма суна и оьшуш дац, сан коьрта Ӏалашо бух болу хӀуманна тӀехь, истори тӀе кхиа бора ас хьалаьцна Ӏалашо. И цу тӀехь чекхвала лууш, цундела иштта хӀинца хӀара коьртаниг, хӀара ДНК данныш хьа ца кхочуш Ӏаш ву, хӀинца ца тоам. Кхин йолу материалаш цига кхиъ хӀинца ваха ва хьагулйина ю. Цу тӀехь болх беш ву суна, дуккха накъостий бу гӀо деш, вай Ӏилманхой, академи наукехь бу, университетехь бу, институтехь бу. ХӀара болх хӀинца дӀабахийта тхуна деш гӀо а ду Хасиев Майрбек, Дела реза хуьлда царна. Иштта цхьа жимма жигара баккха аьтту баьлла, хӀинца хӀокху тӀе а вирзина хӀара болх буй, къаьстина хӀара бичахь волуш.